Ndabaramukije cyane bakunzi b'ikiganiro gitondo gishasha, amahoro y'Imana kugubwa neza no kuranirwa n'ivyo ndabipfurije mu byanyu no mu banyu. Ndabaha ikaze muri kino kiganiro gitondo gishasha, umuteramenye na jewe Jean Imana irambona. Ni jewe mukunze kuba muri kumwe muri kino kiganiro, nije ndagitegura nkongera nkakibashikiriza aho gifise intumbero yo gusangira namwe ijambo ry'Imana ryo mu gatondo, ngo rikubere impamba y'umunsi, rikubere ijambo ryo kuzirikana ko, rikubere ijambo novuga ngo ijambo ry'umunsi canke ijambo rihariwe uyu munsi, kuko murazi yuko umuntu mu bikorwa vyiwe vya misi yose yama afise programme z'ivyo aza gukora, ugasanga arafise amarandevu, arafise ahantu aza kuja, arafise ivyo aza kurangura, hakaba hariho urutonde rw'ivyo aza gukora buri munsi. Rero n'uyu munsi nawo uba ari umunsi umuntu akwiye kuba afise ijambo kanaka yumvise, yabwiwe, yumvirije, hanyuma iryo jambo rishobore kwirigwana nawe mu buzima bwiwe bwa misi yose. Mfise amajambo ngomba ko dusangira abonekana mu gitabo c'amazaburi. Twaravuze ko amazaburi ari indirimbo Abisirayeli bagiye baririmba mu gihe ca kahise kabo, zaririmbwa mu bihe bitandukanye. muzehoze murakurikirana ibiganiro twagiye turabashikiriza kuri bino rubuga. Mwebwe mutari bwabikurikirane, mwebwe muri bashasha kumbure murashobora kuba mutagiye mwumva ayo makuru, ariko mugabo kandi namwe ntaco bitwaye, kuko ntibivako, biguma ko ibiganiro tuba twashizeko naho bo baheze imyaka ingahe. None rero twobahamagarira kwiyabonesha. Abantu bashasha mwiyabonesha, mufyonde kuri sabone ngaho canke kuri subscribe, mufyonzeko mugafyonda no kuri iyo nzogera kumbure mubonaho, hanyuma mukemeza ko ama notification yose mushaka yuko azoza arabashikira. Bizotuma ibiganiro vyacu vyose dushikiriza namwe bibashikira igihe cose tugishizeko, muca mumenya ko kigiye ko, kugira ngo mubirabe, kuko birafasha. Ijambo hari n'igihe usanga ijambo ry'iwawe ugasanga rihuye n'ibihurimwo, ariko mugabo kubera yuko ryashikirijwe ku rubuga utigeze wiyaboneshako, nturonke iyo message, ryari kukuremesha, ryari kukubera icigisho canke se inyigisho wari kwikuramwo inyigisho, ryari kugufasha mu buzima. Ugasanga rero kumbure ntibigenze gutyo kubera yuko nyine utiyabonesheje. None rero nuko tubahamagarira kuyabonesha. Mwebwe namwe mumaze kubikora, turabashimira cyane yuko mudushigikira, mudutera inkunga, mukadufata mu mugongo kugira ngo kumbure tubone yuko tudatamba twirorera, ahubwo dufise abadushigikiye, dushigikiwe. Aya majambo tuyasoma rero muri Zaburi ya 34, dusoma ku murongo w'8, naho tuza gushira ko umurongo wa 4 n'umurongo wa 6. Aya majambo avuga ngo iyi Zaburi yahawe nako ngo iyi Zaburi ni ya Dawidi, hamwe yisarishiriza imbere ya Abimeleki, nawe agaca amwirukana akagenda. Umurongo rero wa kangahe? Umurongo w'8, ari nawo dukuramwo ijambo dushaka guhagarara kuno munsi. Uyo murongo w'8 uvuga ngo nimwumvirize ko mumenye yuko uhora haryoshe, hahirwa uwumuhungirako, Imana yacu nihimbazwe. Iri jambo muraryumva nyene, si rirerire, umuntu yoshobora kurifata ku mutwe, naho tuba twifuza yuko umuntu ahubwo ijambo yarifata mu mutima, kugira ngo kumbure umutima we ushishikare kuryiyumvirako. N'uyu mwanditsi w'aya mazaburi tubonye ngo iyi Zaburi ni ya Dawidi, yariko aravuga ngo ukuntu uhoraho aryoshe, avuga ngo nimwumvirizeko, nimuhonjeko, mwumvirize ingene aryoshe, Imana yacu nihimbaza. Ibi bintu mu buzima bwacu bwa misi yose ntawo bivuga atabibayemwo, ntawobwira abandi ngo nimwumvirize ko ibi bintu ingene biryoshe, nawe atabiriye ko ngo yumve ko biryoshe. Uwukubwira ngo iki kintu kiraryoshe, cumvirize ko nawe nuko aba yarakiriye ko kikamuryohera. Ejo hahise nagiye kugura ntuzeye, ndavuga ngo jus canke drink, ntumbaze ko muri ngira ngo ico umuntu yohitamo kuvuga. Hanyuma rero ngura ndashaka n'ibitumbura bibiri, kugira ngo ce nkoza iyo ntuze, kubera yuko nyene
nari numva yuko nkeneye kurya no kunywa narirya nari niriwe ntariye ntafunguye nyene kubera izo mpamvu nyene zishobora gutuma umuntu ashobora kwirirwa adafunguye. Hanyuma rero umudandaji muri iyo alimentation acambwira ngo muganga ngo nugwe bino bitumbura ngo nujye kuri bino bitumbura ngo cyangwa biraryoshe ngo ntiworaba. Nanje ntiwapi ivyo ni vya bindi vy'abadandaza nyene kandi nk'igihe nobigura nkasanga birabishe ndabikugarukana ngo nukuri ngwemwe ngo je ngo niwajye ko kimwe kuva ngo birabishe guca ubigarukana. Ibana yacu nidutabare kandi aho nta misi myinshi yariciyemwo ndamugarukaniye ibitumbura naguze iwe sanga bimaze imisi myinshi nanje ndiye ibimaze imisi nk'itatu gutyo yabikozwe mba numva yuko byamaze kononekara mu nda bica bingwa nabi kandi ico gihe niriwe bimeze nabi kubera yuko ico nariyeko sinari kukimusubiza ari umubanyi urumva nyene ntivyari vyoroshe mugabo ibindi bintu nacenda bisubiza ico kimwe nico nagize nte nariye mugabo numva ko naho ndakiriye kimaze imisi kuko naradandaje ibitumbura naradandaje imikate muri bwa buzima bw'Izambiya ndabizi neza umukate uriye utakozwe uwo munsi canke ube wakozwe basi ejo hahise uwakozwe hirya y'ejo uno munsi hariho probability ko ushobora gusanga utameze neza ugasanga nyene watakaje novuga ngo icanga guntu ryoshe. Imana yacu nidutabare. Ivyo byose ndabikwegewemwo no kubera yuko nako ndavuga ngo umuntu avuga ngo nujye ko wumvirize nuko ico kintu aba yarakiriye akumva kiraryoshe. Rero ngiye kubirya ivyo bitumbura nsanga ntaco bibaye mu bisanzwe ntaco nabigaye cotuma gukumva bivuga ngo ndabimusubize. Imana yacu nidutabare. Rero uyu mwanditsi w'Izaburi Dawidi aravuga ngo nimwumvirize ko mu ndirimbo yiwe Imana yacu nihimbaza. Yemwe mw'abantu muriko murumva ino ndirimbo ndafise ubutumwa ntumbereye kuvuga muri ino ndirimbo kandi ubwo butumwa buri mwaya majambo avuga ngo nimwumvirize ko mumenye yuko uhoraho aryoshe. Birashoboka mukaba mutaramenya yuko aryoshe kubera yuko mutaramwumvirizako, kubera yuko mutaramuryako, kubera yuko mutarahonja ngo mwumve uburyohe bw'uhoraho ingene busumbye ubuki, ingene busumbye ibiryoshe kuryoha. None icomba mukumvirizako ndabinginze mwumvirizeko. Icomba mukumvirizako mukamenya ingene uhoraho aryoshe. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha turavuga ngo hahirwa umuhungirako. Uyu uhoraho hahirwa umuhungirako. Imana yacu nidutabare. Kubera iki tubona yuko ngaha kimwe mu bintu byatuma avuga ngo uhoraho araryoshe nuko Dawidi nawe yahungiye kuhoraho, nuko uhoraho yamugize ubuhungiro bwiwe akavuga ngo Imana niyo buhungiro bwanje n'inkomezi zanje kandi sinzokena umuntu ntaco yonteramwo ubwoba kuko ndafise ubuhungiro. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha n'ano majambo icompa ukayirirwana n'ijambo rikubwira yuko uhoraho aryoshe. Hariho ibikorasi bahora baririmba bavuga ngo Yesu araryoshe kandi amerera neza, Yesu aranangaza kandi arankunda. Imana yacu nihimbazwe. Yesu araryoshe kandi ngo amumerera neza. Uyu muririmbyi niko yavuze. Imana yacu nidutabara avuga ngo Yesu araryoshe, araryoshe, araryoshe. Utamuriye kuri ntuvuga ngo araryoshe. Ngaha nkuko twabivuze hari imirongo ibintu ugomba ko twishimikiza ko nayo. Aha yavuze ngo twamaze kubona indanzi y'amajambo ngo ni igihe yisarisha. Iki gihe yisarisha rero ntitwagombye kubyinjiramwo
kuko usanga iyo nkuru itwaye umwanya umuntu ariko arayibumvisha. Ariko mugabo iki gihe ngo yisarisha, Dawidi yari yahungiye novuga ngo mu Bafilisitiya. Hanyuma muri bano Bafilisitiya rero ni muri bya bihe Dawidi yari karahunga Sawuli amurondera hari hose ngo amwice. Rero muri ibyo bihe byabaye ngombwa yuko Dawidi yabayeho ahunga aturatura, kuko byari byamaze kumenyekana ko azoba umwami, ari we azosubirira Sawuli. Kandi ntibyoroshe kumenyekana ko ari we ugiye kuzoba umwami, kumenyekana ko ari we ugiye kuba perezida, alors que umuperezida uzosubirira akiri ku ngoma, akiri mu mabanga yiwe. Ibyo birakabana mitende nimba uri umuhungu wiwe, kuko icyo gihe nawe niwe yaba yavuze ngo harageze yuko nobise umuhungu wanje nihe ubuki, nkuko bivuga mu kirundi cyo kwitsitso, hanyuma umuhungu wanje asubirire. Barapima bakaraba yuko uyo muhungu ageze kuba umwami. Hari ibyo bapima bakaraba kumbure ntagomba kuzamo kumbure mu bijyanye n'amahistoire ya kahise, ibyo batubwira ingene byagenda. Imana yacu nidutabare. Rero wewe Dawidi si umuhungu wa Sawuli, kandi aramenyekanye neza ko Imana yamaze kumushingira intahe ko ari we azoba umwami. Murumva ko umwami atari kuryoherwa namba na gatoya. Nk'uko tubibona muri kino gihe niko vyamye mbere na mbere hose. Ntibibangutse, ntibyoroha ko umutware, ko umutegetsi aryoherwa nuko manda yiwe iheze. Uravye uzosanga bakana ko gutera igere, kubera arazi yuko niyava ku butegetsi azoba azosaba uwo yimye. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, igitondo gishasha cyacu cy'uno munsi, nigeze kumva umuntu umwe yigeze kuba umutegetsi, yatwaye akarere katari gatoya ahantu nsanzwe nzi. Hanyuma rero habaho umuntu yafashe nabi, yamaltresse, yamushatse ko service ntiyayimutunganiza, mbere amugirira nawe mukorera ikibi kibishe. Hanyuma kure ko nyamuntu nawe yari yarize kaminuza, ntihani nk'uko usanga umuntu yarize mugo gasanga ntakaza araronka. Hanyuma rero gasanga umuntu uramufashe nabi, kubera ko nyine abonekana ko umuntu w'umuhimbiri wo ngaho. Hanyuma rero mugabo bukeye kabiri nawe araronka igiti, araronka poste, azezwa amabanga, aho byavuye bikenerwa ko wa mutegetsi yatwaye ka karere kanini yakangana kwa kundi aza nawe akamwitura kugira ngo abe ari wamusinyira. Wa muntu no kuvuga za dossier zije yatazita muri puberi, yacatabura gatata muri puberi. Kubera iki? Ariko amusubiriza mu nkoko ikibi yagize n'ikibi yamukoreye. Imana yacu nidutabare. Rero murumva yuko ubutegetsi ntibworoshe kuburekura, ntibyoroshe kubuvako. Rero na Sawuli nawe yabayeho yankurunuka Dawidi. Bya bine naye nasi rero kujamwe n'ibyo ngomba n'ubundi nsange nagiyemwe. Dawidi kino gihe ngo yari yahungiye mu Bafilisitiya, hama Abafilisitiya baramumenya, mugabo umwami ntiyabimenya. Haba igihe rero Abafilisitiya bagomba baze gutera Abisirayeli, ukuvuga abiwabo na Dawidi. Hanyuma rero Abafilisitiya babwira umwami ati ariko none wewe burya wakabayeho utazi kurya ari wawe yica ya ntwari cakigatanya Goliyati. Wa mugoriyati wacu niwe yamwishuja, none niwe mugoma mufatikanye mugende gutera Abisirayeli. Nimwagerayo aca bahindukira abagirene abice arabamara. Noneho Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha. Rero muri kino gihe ngo umwami acavuga ati nimunzanire uwo muturabe. Dawidi acabona ko ubwiwe buheze, hanyuma ubwenge bumwibira secret, bumwibira ibanga, bumubwira yuko akwiye kwisarisha, akagerageza bakaba nk'ikintu cy'ikidebire, akarekuza inkonda n'urufuro rukabira mu kanwa, agira ibintu nyine by'umusazi nyine yasazi, kugira ngo bikunde umwami. Acagira nka kwemera yuko ari wa Dawidi. Rero kandi uwo mugambi wa Dawidi warakunze, ntiyaba yacicwa. Umwami yavuze ati jewe none naye nababwiye ngo munzanire ikintu cy'ikidebire, uyu musazi adakomeye, jane nababwiye ngo mumunzanire, nkuriraho. Hama baca baramurekura aca aragenda. Rero ngo kino gihe rero
ngo niho yaririmbye ino zaburi. Aravuga ngo rero mu murongo wa 4 ngo narondeye uhoraho aranyitaba ankiza ubwoba nari mfise. Imana yacu nidutabara. Uyu muntu avuga ngo nimwumvirize ingene aryoshe, niwe avuze ngo hariho igihe narondeye uhoraho nugarijwe imbere n'inyuma, ntabona ico gukora n'ico kureka, nabuze ico mfata n'ico ndeka, ndamurondera uhoraho ndamutabaza aranyumva, ntikwaba ukunyumva gusa ariko ngo arankiza, arantabara, ankiza ubwoba bwose nari mfise. Kandi ubwoba ntibupfa guhera, ibyaguteye ubwoba bidaheze, aha higobetsemo icari kimuteye ubwoba, Imana yagikuyeho. Imana yacu nidutabare. Aravuga ngo jewe ndababwira ngo nimwumvirize ko hariho ibyo mutazi, hariho ibyo mutaramenya, nimwumvirize ko mwumvirize ingene aryoshe. Ni jewe natakambiye uhoraho ndababwira, arankiza ivyari binteye ubwoba byose, aranyumva, arantabara, ndamuzi ingene aryoshe. Umutakambiye aragutabara, umutakambiye arakumva, kandi akagukiza ivyari biguteye ubwoba. Enda nimuhonje ko mwumvirize, mumenye yuko uhoraho aryoshe. Ndipfuza ko mumenya yuko uhoraho aryoshe, kandi ntimushobora kumenya ko aryoshe mutamuhonjejeko. Mu kumuhonja ko rero nimumutabaze, nimumutakambire, mumwereke ibibateye ubwoba, reka kubyigungana, reka kubyihererana, nimumwiganire ibibateye ubwoba, kuko arahari ngo abumve kandi abatabare, maze mubone kumva, mubone no kumenya ingene uhoraho aryoshe. Imana yacu iragahimbazwa. Bene data bakunze ba kino kiganiro igitondo gishashe, mu ntumbero yo kuhava dusozera, munyemerere dusome uyu murongo wa 6 nawe uvuga ngo uyu mugorwa yaratakambye, uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Imana yacu nidutabare. Aho kurikanye usanga utabona uwundi mugorwa ariko aravuga, yariko aravuga ngo uyu mugorwa, no kuvuga uyu mugorwa ari we jewe hari ibihe nabayeho ngowe, hari ibihe nabayeho mfise amarushwa. Hanyuma rero ntakambira uhoraho, aranyumva, aca arankiza amarushwa yanje yose. Imana yacu nidutabare cane. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, none rero tugomba dusenga Imana. Sinzi ibihe wowe urimwo bikugarije, sinzi amakuba, sinzi amageragezwa uyu munsi, sinzi intambara uri kuragwana, sinzi ibigutangatanze hirya no hino bitumbereye kukumira mirundo, kukuyongobeza. Ariko muri kino kiganiro igitondo gishasha, numva no gutekerera ijambo. Takambira uyu mutabazi, muhereze kw'ivyizigiro vyiwe byawe byose, nako umuhereze ku mutima wawe wose, umwizigire, umugirire icizere, umwereke amarushwa yawe yose, kuko muri ibyo nyine niho ukuryoha kwiwe kugaragarira. Iyo akijije umugorwa, iyo atabaye uwagira atabagugwe n'intambwe, aho niho bivugwa ngo Yesu araryoshe kandi arankunda. Imana yacu nidutabara. Ataragutabara, atarakugirira neza, ubaho utabona ukuryoha kwiwe.
ariko amaze kugutabara uca ubona ukuryoha kwiwe. Ndemeza yuko rero nawe ufise ibyo womuzanira, ibyo womubwira, ibyo womutakambiramwo, hanyuma akakugirira neza akagutabara, ukabona nawe gushinga intahe uvuga ngo bwa bundi namenye ko aryoshe, ahubwo ugahagurukana ubutumwa bwiza uvuga ngo nimwumvirize ko murakwiye kujya kuri uyu uhoraho kugira ngo namwe mumenye uko naryoshe, kuko nanjye narumvise uburyohe bwiwe. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cacu cy'uno munsi, iyo ubuze amahoro aguha amahoro, iyo ukenye agukura mu bukene urimwo, akakuduza akagukura ku cavu, akakwicarikana n'abahambaye. Ivyo biramushobokera, niyo mpamvu aryoshe kurusha ubuki. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cacu cy'uno munsi, umaze iminsi mu buzima bubishe, umaze iminsi mu buzima burura nk'umururazi, umaze iminsi uri mu bihe bibisha gusumba kinine na chloroquine, umaze iminsi wugarijwe, umaze iminsi ubuzima wumva bwagucanze, umaze iminsi wumva uvuga ngo jewe naramaze gushishwa, naramaze kunukirwa n'ivy'ubuzima, jewe mafu, ibyo nivyo ntumbwire. Umaze iminsi umengo nta kintu na kimwe kikikuryohera, ariko muri kino kiganiro ngomba nsozere kuri ano majambo ndakubwira ngo wewe naho ubuzima bwagucanze, wewe naho ubuzima bukubihiye, hariho uwotuma buryoha, hariho uwotuma ubuzima buhinduka. Ni uhoraho umuremyi w'ijuru n'isi, abirema akabikomeza. Niwe Dawidi yariko aravuga ngo nimwumvirize ko yemwe abantu ubuzima bwacanze, yemwe abantu ubuzima bwabihiye, yemwe abugarijwe imbere n'inyuma, yemwe abatagira shinge na rugero, yemwe mwamfuvyi n'abapfakazi, ndabazaniye umuntu yotuma ubuzima buryoha, hamwe mwokwemera mukamwumviriza mugahonja ko mwomenya rwose yuko aryoshe, kandi ko hahigwa uwo muhungirako. Icoma rero mukemera mukamuhungirako. Yemwe abo ubuzima bwacanze, abo ubuzima bubishe, yemwe abatagira icepfo canke icya ruguru, yemwe ababuze gitabara, yemwe abo ubuzima bubishe kubw'ibihe murimwo, uhoraho yotuma buryoha, hahigwa umuhungirako. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, none rero nta mwanya tworonka wo gutanga uburorero bw'abantu ubuzima bwari bwacanze ariko bahungiye ku Mana bigaca bikunda. Reka tugarukirize ngaha, mufatire aha nyene. Dawidi niwe karorero, niwe exemple typique, niwe ntahi yivuze ko nawe ko hari ibihe yabayeho, ariko mugabo ko byakoze bikagenda neza kandi yatabawe. Niyo mpamvu yariko arahamagarira abantu kwegera ngo bahonje uhoraho, hanyuma ubuzima bwabo bone kuryoha. N'amajambo rero nari mfise tudosora mu kiganiro igitondo gishasha c'ubutaha, n'umuhigwe umuntu ahungira kuhoraho. Twabibonye, hahirwa uwumuhungirako, kuko uwo wenyine niwe abasha kumva ingene uhoraho aryoshe. Ariko kandi utamuhungirako, murumva ko adahiriwe, n'umugorwa, n'umurushwa, n'umutindi yafutanye, kandi hamwe atohitamo guhindura ingendo n'inyifato ngo ahungire kuhoraho, ubuzima bwiwe buzoguma bubishe, nta mahoro. Naho yoba afise imodoka za rukwegana,
birashoboka cyane ko abaho agowe gusumbya wowe utabifise, hamwe yo badahisemo guhungira kuhoraho, kuko muri we niho turonka ubugingo. Dusenge tuzosura mu kiganiro igitondo gishasha cy'ubutaha. Mwami w'abami Yesu, turagushimiye cyane kubw'amajambo twumvise atubwiye ngo nituguhonje ko twumvirize neza, tumenye ko uryoshe, kandi hariho ibihe tumazemwo ubuzima bubishe. Turasenze rero ngo umuntu wese yari amaze iminsi mu buzima bubishe, yiganyiye, yihebuye, acitse intege, acitse inkokora, Mwami Yesu akaba atabona iyo aja n'iyo ava, akaba avuze ngo Mana mbabarira, maze iminsi mpungira ku bantu kuko ntamenye neza ubuhungiro nkwiye guhungirako. Mbabarira kuba maze iminsi nihebura, nidoga, kuko hari ibyaha nacumuye kubw'uko nari maze iminsi mu buzima bubishe. Ariko numbabarira unyeze untunganye, ibisigaye ntemeye guhungira kuri wewe, kuko hahirwa uguhungirako. Umuntu wese ahisemo kuguhungirako, umugirira neza, umweze umutunganye, umuhe kwemerwa nawe. Ibisigaye umuhonje ku vyiza umubikiye, abone kumva ubuzima busubiye kuryoha. Twarabibonye mu bihe byari bigoye, aho ubuzima bwari bwase, ariko bugasubira bugafata intumbero kubera wewe. Urakoze, ibyo ugomba byose bishishikare kubana n'abantu bakunze ba kino kiganiro igitondo gishasha. Mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, tubisabye tubyizeye, amen.